Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Oche tunde baba ng'a ee, aa, ee. Ng'ake ritoke emoigwe, aa, ee. Omwanchwa omorigereria o Ndizi TV twabere togokwanera amange igoro ye chingekero chi'omogusii naki omogusii amanyete enka yaye naki yarenge naki enyomba y'omogusii yarenge kororokana rituko ria rero ntare nkorete eyemo ase eyemo ekero tore nomogaka Obino Nyambane tochi korigereria omochie bw'omogusii ime ya Ndizi TV omwanchwa omorigereria Erio tokwanere amange. Rende nomogeni iga, Obino nyambane. Oh. Twabere togokwana naki Twabere togokwana naki omogusi amete. Ero. Enyomba naki yarenge. Ero. Chinyomba naki chiare koba. Igo. Ehe, rituko ria rero tochi gokwana tomoorokie omogusii. Torasoa ange omochie. Torasoa ase omochie. Totaraika ase omochie Tochakere bino. omotagara oyo. Ntobwate omote. Omo omote oyo okorokwa omotagara. Oyo nomotagara. Rora buna orenge igaa. Aiga ninki omote obwate ama Egesera. E- obwate Omote oyo amagama. noro ore konachwa, Ehe. obekwe aria riko, Ehe. riko igoro ngokoira ande oo. Omote oyo. Ee. Ehe. Ase engoko ekogenda, yabeka amagena. Ekero egoturagia yacha nse. Aiga yacha nse. Oyo nomotagara. Oyo nomotagara. Teba bono eki kware Eh, goteba. ekero tokonya gosuka igo omwancho omorigererio Ndizi TV, igo togochia gosoa ime y'omochie. Naki omogusi arenge, naki omochie orenge. Omochie, Ehe. enka. Enka y'omogusii. Enka Ehe. nere omochie. Nere omochie. Lakini enka Ehe. goika etware omokungu. Goika etware omokungu. Omochie nabo orabe totware omokungu. Igo igo otware onko. Igo bono ah, tosike motwe obino, totake tosoe ase ensemo y'omochie. Ero. Omonche omorigereria ntagete nkoire eyemo ase eyemo rero, nkomanye naki omochie orenge. Toike ka. Toike ka. Naki omochie orenge, chinyomba to chinyomba ao ao. Obo nobwate ntobwate abakungu ang'e batano. Ah, omogusii omoronge, tari omoronge yaani igo timineti na abande mbari baronge, Ehe. lakini ase oboroso Ehe, bwa mwanyagetinge, ehe. tiga tomanye ng'aki omogusii amenyete, Chinyomba abwate, chinyomba abwate. ntwabwate ase aiga. Igo tware gotwara iga, Ehe, onyancha, yes. mwamobucha ibu. Oyo nomokungu omotang'ani. Mwamobucha ibu. O- Oyio no Mobucha ibu ning'o? Ehe. Mobucha ibu nomokungu omotang'ani. Mobucha ibu. Eh. Omokungu oyo iga aretire na abaibori neko- na- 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 neamate. Neamate. Tari aye. Omokungu omotang'ani tori koreta buna omogaka. Ya, Okoreterwa. ya. Oyo oreteire, Oreteire. origeirie. Osiganeire. Ekero esigani yachiete egakoretera omokungu oyo, Aha. goika omoagachere. Enyomba. Oyo akorokwa mobucha ibu. Oyo nomokungu omotang'ani. Kobucha ribu, Aha. eri i- i- igo yabwate ng'a nere omotang'ani, omong'ina, omong'ina iso. Origeirie. Oreteire. Omong'ina o iso. Igo niso okoretera Aete omokungu. ribu. Achie gochaka mwaye, eyio ere mwao. Amoete ribu, achie gochaka mwaye, mobucha ibu. Naki natebia enyomba entang'ani neya mobucha ibu. Gose togende tore mwa mobucha ibu. Nereri eye. Eh, eye. Totaranda mwa mobucha ibu. Ntobwate chinyomba chiria chiarenge ensemo. Ekiagera ekero okorwa mwa mobucha ibu, igo okonyora esaiga y'omwaka. Mogaka mogusii tare komenya na mokungu mokaye nyomba. Are komenya ensemo. Ee bono. Omogaka iga arenge saiga mwaye. Kiamete saiga Abwate mwaye, enyomba yaye amenyete abwate kando. enyomba yaye. Amenyete ensemo. Iga agocha when required. Yaani ekero aganeiri. Ekero aganeiri. Nario agocha. Aria gocha ase enyomba eyio. Ee. Tori kogenya kogenda obosa bosa. Yaya yaya. Abako mhm. Ekiagera endagera ekorosiwa korwa nyomba bw'abakungu yaretwa saiga omogaka oria naba nabaisia. Inyigwe, endagera yare korosigwa korwa mwamobucha ibu, erosigwe korwa mwamanyesanchu, Ehe. erosigwe korwa bisieri, Ehe. ero Oyo yonsi gesieri pi, rogoro, abakungu aba gesieri maate. bonsi pi, igo bare korosia endagera, bareta saiga bw'omoga, Igo igo kiro omogaka oria na abaisi baye. igo buna tiga ndakoboria, goika kera omokungu aire endagera ase esaiga. Elasima, yaani goika. Neba nakobate endagera ende. Goika. Abakungu bonsi pi goika endagera erugwe egende i? Egende bw'omogaka. Abaisi basang'ane agwo baragere. Agwo noo obomo bw'omoisia bware gochakera. Nonyigwete gose? Nkoigwete kabisa. Ee. Abakungu aba mbamenyete nyomba emo, kera omokungu abwate enyomba yaye. Omokungu omonene nere mobucha ibu, oria oretetwe ne community i- i- na iso Neamate. neamate. Oyo okomobwatia nabo arabe oyo gose oyio bw'omokungu oo, oyo omobucha ibu. Igo omokungu oyo nabo arekoretera omokungu onde. Ki? Nabo ekonyarekana. Kata omwanchi omore omorigereria o Ndizi TV noroche amang'ana buna agocha. Inwe omokungu o kabere, omokungu omotang'ani, nabo akoretera omokungu o kabere. Eh. Buna omokungu oria onyuomete, omwanchi omorigereria, akorigereria omokungu naende akorentere. Igo, ekiagera natagete nyamesancho, Engaki eye ya minto bono. baria motorigerereti gose motosomberete. Ehe, ogosonsa. Ah, oyo mobuchaibu. Na baare gogo mware kogamba nomogaka, bakoretera nyamesanchu bw'abana. Nyamesanchu bw'abana, yaani nyamesanchu ogocha gokorenda, nere amente aba, iga akorenda erinde omogusii iga aamineti gose iga anchete sana. Abwate okwegena. Egenete sana na omosubati o- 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 obeire morito. Oritoire. Yaani kiachaka kororo ko koorokia oborito, oborito bw'omobere, igo oritoire, na okoritoa na okobogoria omwana. Oborito, Iga are okobwatana. gosikwa. Amasikani y'ekerengo kia igoro. Ee, tori kogenda mwaye ofio, Ofio ofio. yaya. Aria nesiko. Naende akoragerigwa buya, chinsaga echi, Chindagera ao ao. omokoro oyo, Aha. yaani oreterwe chindagera ao ao, naende kiagosoka, gasi tari gokora nyinge. Iga are ororo, ekiagera omogusii iga aegenete ase egento gekorokwa obomenyi na okonyora abana. Aye onye kore omogusii goika omanye ng'a okonyora omwana na egento ki'eng'encho sana ase obogima bw'omogusii, naende igo giasikire, naende kiabwate chinsoni, naende kiabwate emegiro. Timanyeti gose nonyigwete. Ninkobwatete obino. Ee. Bono ekero ekero oko kwatwarire omo omosubati, omokungu mobuchaibu, goika arendwe, tari aye bweka okomorenda ase enchera omosacha oye, iga akorendwa na eamate na kera omonto, endagera akoegwa, ebinto agokora, arendire ekiagera iga abogoretie omonto buna bwa obonto. Timanyeti gose nonyigwete. Ninkobwate obino. Obwo nabwo Obonto. obonto. Obino. Being, yaani egesongo being. Being, human being. Yes. Gwateka ekenyamorero. Being. Eh. Obino, Eh, na- eh, ase eng'encho tata abana buna aye baigwe. Eh, abana buna aye, Bono, abo nabo bono, bare isiko aria, bono, barore. ekero are omonto, arendire, omogaka nere are gokora ki? Goika nyamesanchu are koba oo. Nyamesanchu arenda nere omoga omogaka. Obino, ah, Inyigwe! tiga nakoboria Obino, eng'encho eng'encho enene yarenge omogusia atware nyamesanchwa nere riaye. Inki Ase are kogera? eng'encho omong'ina oyo omonene kiaba morito tori kogenda mwaye ofio. Tori gochia oo pi, Ah, ah. ochie gotiringa kende, Ah, ah. tiga arendwe, arete obogima, arete omonto, obonto. Ekero aru, ekero agendete koreta obonto, mosacha tari konyara komenya matuko aye onsi bweka. Goika omonto aro oo, okonya gokonya amang'ana ayio. Oyo nere nyamesanchu. Na nyamesanchu nache anyore oborito, nere atake korendwa, bisieri ocha. Omwanchwa omorigereria noigwete buna amang'ana ayio akogenda. Ekero tokonya gokwanera ensemo eyio Eh? igoro ye ching'ekero chi'omogusii, rero tatokoorokia enka y'omogusii naki yarenge. Enka, omochie. Omochie. Chinyomba Lakini nchirechi. manyana, omochie tari ore enka. Omochie nenka nento bire ebing'ao. Eh, bono. Omochie ninki nenka ninki? Omochie namagacho. Aye namagacho. Ee. Ayio onsi Omochie o Nyarebe, omochie bwa Onyancha. Eh, omochie one. Lakini enka, Omochie bwa Obino. enka Ehe. nomokungu. Iga enka nomokungu. Ee bono. Eh, omwanchi omorigereria tobwatie. Tobe tokoire. Eyemo ase eyemo. Mwanyamesanchu. Ah, Obino, Oh. buna tokonya gokwanera naki ogoeta abia iga. Eh, buna tokonya gokwanera igoro y'enyomba nyamesanchwa tokwane mobucha ibu. Oyio natokorigereria mono. Otaraika monyamesanchwa, Aha. aa mwamobucha ibu. Enyomba eye engima. Nonyeroche. Ninyeroche buna ere. Egetangora. Ntobwate egetangora. Ehe. Egasi y'egetangora ande ake nere eyare. Egetangora Aha. nase akobeka ebinto biaye bia nyomba. Ehe. Ebirandi. Ebirandi. Nabo biakobekwa etangora biome, nabo amabere agokora ki? Akogachwa. Enyang'eni, egetega. Karatiga, enyang'eni egasi yaye ninki? Ching'eni Toigweti ebiya? erieta ching'eni, egoika chinsaga na kende na inagu. Egetega, ching'ende na kende. Na njarenge oo embiru y'amarwa na enseka. Eh, naende apart from that, Eh? na egetega nkiagote ki? Nkiarenge oo. Tokonya korigereria na gokwanera. Eh, ekero bakorooche, goika batumie enga? Engata. Erio gwetweka. Ee bono. Egesanda nkiarenge kiaa gento kemo. Egesanda nakio kiare koenda roche bataureria amache. Naki gegochaka kwanywera amabere, naki ogochaka kwanywera amarwa. Amarwa iga arenge part and parcel y'omochie bw'omogusii ekiagera ekero egasi yaerire omogaka akorangeria abagaka bande baikaransa begokia bakonya konywa Ebusa. Ebusa barenge Amarwa. Amarwa. Ebusa nerieta mwarusia timaeti ng'ai. Amarwa abo y'egekoro are korosigwa korwa ase ememera ya obori. Obino, Oh. ndoche mbuya okoeresa amang'ana aya. Tonya korigereria iga, Mwamobucha ibu. mwamobucha ibu. Ee. Twanyekwaneire, Mm. na amang'ana akorekana ebinto biakorekanire oo. Aha. Ntoi tosoe nyomba ase ebiro bitari ebitambe. Ntoraika. Ntorasoa nyomba. Eh. Ntobwate ase omogaka akabeire, enyomba y'omogaka. Egesa ki'omogaka. Egesa ki'omogaka. Eh. Omogaka kanyuomete, tari Nabo komanya enyomba obombori ya bware konya korisisiko. Obombori bokonya korisia buna obo. Eh. Naende mbori chiaye nchiare kobeku Ngori. Eh, inki chiare kobekwa? Chiare gotigwa chianya goetanana omochie. Aha. Ee bono ki chikorisia. Naende buna chinsa ang'e kianda iga chiaika, Aha. chimbori chiasoire nyomba bweri. Obino. Nyomba. Noroche ase omochie oyo o- o- bwo- omobucha ibu. Eh, mwamobucha ibu. Aria gochia aria. Ehe. Akanyomba nkare agake ase chimbori chiakora ki? Chikorara. Chikora chikobekwa. Tari chikorara? Ee nabo chiakorara. Oo. Eh, ekero tokonya kogenda igo, goika tore ase esaiga. Y'omogaka. Esaiga y'omogaka. Mm. Eye ne esai, esaiga y'omogaka gose Esa- egesa? Egesa Egesa ki'omogaka ki'omogaka. ekiare koba ang'e ne chisaiga chi'abaisia. Okay. Eh. Igo bono egento egetang'ani igaa tokorarigereria, ne egesa ki'omogaka. Aa, omokungu omonene iga abwate enyomba yaye. Eye nere egocha korenda egesaku kio ki'omogaka oyo. Ntagete onyigwe. Egocha korenda egesaku Ki'omogaka. ki'omogaka. Nere ebwate obobisi bwonsi bw'enka eye, omochie oyo, ekiagera oyo nere mobuchaibu. Mobuchaibu iga aretire nang'o? Na ng'ina na ise, abaibori. Neamate. Gose eamate. Asiganire akaretwa. Oyo asiganire akaretwa. Ekero akora koretwa, nere omotang'ani koegwa ribu korwa enyomba y'omogaka omong'ina, akareterwa ache gochaka mwaye. Nonyigwete? Ochakire mwaye. Giachaka mwaye bono omogaka oigoreirwe. Omogaka bono kiaigoreirwe, omong'ina oyo mobuchaibu nacha aritoe. Nache ebwateranie. Abe morito. Ekero abeire omorito, mogaka oyo tari koirana nyomba eria konya komochanda komosumbua buna bono mwabeire. Kiaba morito, omogaka are gwesika ogenda saiga yaye obere oo. Oenda saiga. Gwateba aenda saiga obere oo. Ee bono. Igo onya korigereria abakungu baria bande lakini otige oyo. Aa, Eh. aba bande mbaracha. Oyo nomo mobucha ibu, Omotang'ani. okoranire nere. Okoranire nere. Obeire buna aba, bwebwateranirie. Kiabweterani, mogaka oyo takoirana aria konya gokora gosori nere. Aa. Ekiagera, eamate na baria bonsi pi bare agwo, igo agosikwa buna obogoirie obonto, obonto obogima. Mwanche omorigereria. Obogoiri ki? Noyaroche aya, noyaigwete aya. Omonto obeire omorito, ekero abe omorito, omosubati enchera ende bwebwaterane, tore na omogaka obino nyambane, Eh. chingi ekero chia omogusi, Oboroso bwaito. oboroso bwaito. Eh, o ekero abogoiri, amasikani arenge o Nansoni. Mogaka tari koirana agwo. Tata ase enyomba eria. Yaya. Aha. Mpaka ki kiabeire? Mpaka oiboire. Mpaka obinire. Okobina. Ng'oiboire. Eh. Mpaka obinire. Oh. Ekero akobina, Aha. omwana atoke, mosamba mwaye achiche, eh? Ekero mosamba mwaye achire, omogaka akogoka. Eamate yagoka, kera omonto oigwe buya na twanyorire monto, igo obonto bwaito mbokorete ki? Mbogendererete. Obonto, obonto egesongo for you to understand is being. Naigwa human being. Yes, Obino. being, koba, eh, egesongo, ekegusii, koba. Aha. Ng'a twarosirie oyo, oyonde. Igo tware korosia abande, twarosia abande, twarosia abande, twarosia abande, twarosia abande, Twarosia abande. twarosia abande. Okorosia abande nakwo kwarenge okw'eng'encho ase omogusii, okorosia Abande. abande, erinde naye gwarokwu gesaku. Bono ekero twarumwa mobucha ibu, eh, mogaka are bweka, tagocha mogaka ere tari koba igo. Goika areterwe nyamesanchu bw'abana. Nyamesanchu acha korenda mobucha ibu. Nonyigwe? Nyamesanchu aka? Acha korenda mobucha ibu. Acha korenda mobucha ibu. Na nyamesanchu nere nache aritoe. Naende areterwe oyonde ache komorenda. Eyio family planning yarenge very serious. Obino. Nya- eh, eh, Nyamesanchu Nache aritoe. nere acha arendete oria, nere orendete oyo, na omogaka. Buna arendete omogaka nere, nere ki kiaba? Nere nache aritoe. Nere oritoa. Nere goika achake gokora ki? Ache areterwe oyonde. Nere arendwe. Twagenda twanyora bisieri, bisieri rogoro, bisieri rogoro nere ogocha korenda ng'o? Nere Ogocha ogocha korenda korenda Nyamesanchu. Nyamesanchwa. Ah, ah, ntoganyete, ntoganyete oria omobucha ibwe akore ki? Akine. Akine. Kiagokina, amere amaino. Gotira gotira. Abogorie egeteni. Aire ase. Kaa ekero agocha kobogoria egeteni. Aire ase egesa. Aire egesa ki'omogaka, omogaka amanye na bono nabo okoirana aria naende korosia oyonde. Amatuko achiire. Emiaka ekegusii bono abono iga, totebe about 2 to 3 years, omwana amerire amaino naende omanyire gokora ki? Gokwana. Igo akoreta egeteni oteba ss tata mbuya ore, obeke egeteni akio, omogaka omanye ng'a igaa bono naende nabo tokogenda torosie oyo Oyonde. eh. Eki nakio ekegusii. Nkware kwayera binto ebio na mwacha mokaba. Barabwo aba. Inwe. Mwanchwa omorigereria, kata nobwate amang'ana ano yaigwete, tiga togosangana aye ime ye chingekero chi'omogusii, omochie. Omochie, enka. Omokungu atatochire. A Omochie, physical features. Enka nomokungu. There is a big difference. Obino. Omochie noibwa bw'onyancha. Enka yamora. Omokungu igo. Abana nabang'u. Abana. Obino abana nabang'u. Ase abana nabo abane. Ee, abana. Ntebi abana nabang'u. Abana nab'onyancha. Ndi abana baba bao. Nomaete ise abana? Ise abana ninche. Ah, good. Ise abana? Ninche. Ise abana nobino. Nabo omanyete igo. Nabo ere igo. Lakini ase omochie nka, Aha. tokomanya ing'o ise abana. Nomokungu omaete ise abana. Aye buna omosacha toko. Ekero moranyore orobire. Tochi gokwana igoro y'okoroba omwanchwa omorigereria. Ntoraika agwo. Obino. Bwatera abwo ase entunda ya kabere kobwatia, Yeah. ngoise osange iga tokwana amange omwanchwa omorigereria Ndizi TV. Tobwati goetera ase emitandao yaito ya Facebook, Twitter, Instagram, goetera Ndizi TV naboigo bare more chinsemo chiria chi'amache emungu neba nigo chinsemo chia Lebanon. Tonyare goetera www.ndizitv.or.ke osange amo naintwe, okwane amo naintwe ekero togokwana ching'igekero chi'omogusii goika Chinyigekero chi'omogusii. chingako na oboroso bwa mwanyagetinge. Naboigo bw'omogusii. Buna kwaigure omwancho omorigereria o Ndizi TV, twakwaneire igoro y'enka, omochie. Buna omogaka obi natomanyie abwo ritang'ani, omokungu omotang'ani oyio twakwaneire, mobucha ibu. Twasang'ina gokwana amange igoro ya mobucha ibu, korende ntorakora, ntochie gosoa nyomba mwaye. Omokungu o kabere, nyamesanchwa, twamokwaneire, Bisieri rogoro, omokungu o gatato, oyio twakwaneire, tobasa gosuka, ntokomanya igoro ya bisieri maate. Nabo inche okomanya igoro y'omokungu gatano, Obino, omogaka Obino Nyambane, nachie gotomanya igoro y'omokungu gatano orori oyo, akonya gosa korwa ensemo eye. Korende tosuka ase ebiro bitari bitambe, tonyore amache, toirane ase entunda ya kabere, tokwanere igoro y'abakungu bande baria twatigara, naboigo tochie gosoa nyomba omobucha ibu, tomocha gotengera. Genda roche nyarindone, genda roche, genda roche nyarindone, genda roche, obuche amache, amache amaya, amakenonoku. Genda roche nyarindone, genda roche.